nii, trofi. Trofee saime ka. Ma nüüd ei tea, kas me tohime seda siin näidata, mis siin kõik on. Egert. Margus, mida sa mängid? Detroit Become Human, David Cage'i kõige uusim ülitis, mis räägib, kuidas robotid saavad inimesteks. Aha, mis sa siin tegema pead? Olema käituma vastamata oma südamele. Noh, robotitel südamele. No. Kas neil on üldse süda? Selles see loo moraal ongi. Kas robotil on süda või? Kas sul on süda? Selle me jätame kommentaaridesse. Kes sa oled üldse? Ma olen siis Connor, kes on juba varasemalt vaadanud, on siis detektiiv. Ja mina siis töötan koos ühe politseinikuga, et uurida mässajate kohta infot. Mida sa teed seal praegu? Ma skaneerin inimeste nägusid ja panen põhimõtteliselt kokku pildi, mis toimub praegu. Okei, okay, mis sa nüüd targemaks said? Ma sain teada, kas nad kõik on. Okay. Sellel hotdogi müüjal on kriminaalne taust. Ja see mustanahaline onkel tegeleb siis illegaalse hasartmängu asjadega. Kui me teaks paremini, siis ma arvaks praegu, et ta maksis musta raha talle. Siuke tunne on, jah? Musta... No tegelikult see on ikkagi illegaalne, nii et... Ja, aga miks nad nüüd sööma läksid siis? Kas ta mitte ei peaks uurima siis? No, vahepeal võib ikka süüa eriti kui inimene. Nii, mis me nüüd vaatame, mida me teeme? Kes nad üldse on? Kes see mees tal kõrval seal on? Ta on detektiiv, leitnant Anderson, Hank Anderson. Ta on siis see robot, Connor, on pandud siis CyberLife'i. Ehk siis CyberLife on see organisatsioon, mis tegeleb Androidi tegemisega. Enne poolt siis, et noh, see on uus mudel, et olla assistent detektiiv, ütleme nii. Ja see on aga inimene Android on pandud kokku koos töötama. Jah. Okay. Nüüd skännime ära, mis on. See on ananassi mahl. Ja see on hamburger. Ilmselgelt ebatervislik. Kas sa saad selle kohta talle kommentaariga teha, et ta ei tohiks süüa siukest saasta? Aga see mängile ei vastata Ameerikas, et see on nagu kõige igasugusem asi, mis seal üldse on. See on seal on normaalne. Vaatame, kui saame midagi veel teha. Me saame hokit vaadata. Jüü. Aga me ei ole siin sellepärast. Et vaadata hokit. Jah. Me oleme siin sellepärast, et... Süüa. Hamburgerit. Ilmselgelt maitseb hästi. Nii, meil tulid mingid asjad lahti. Näe, me saame kohe rääkidagi tema söögist. Kolesterool. Nägid, ei tohi seda süüa. Nii. Aga tõusis, et talle meeldis. Kutile meeldis see variant, noh. Aga mis sa siis nagu ongi niimoodi, et vastavad sinu valikutele, kas talle siis meeldib või meeldib? Jah, tal on jah, siuke nagu staatus sinuga, et ta selle kindal inimesel on, et ta on sinu sõber, partner, ma ei tea, mis asjad veel, eks ju näe jälle tõusis. Mm-hmm. Et need saavad langeda ka, kui sa teed midagi, mis talle meeldib või oled siuke jobu. Okei, okay, ja nüüd talle meeldis ja nüüd tuli mingi uus variant jälle lahti, et kas siis nagu ongi, et vastavalt siis valikutele tuleb uusi või ei tule neid uusi variante lahti? Nagu need valikud avanevad siis nagu asjadele, mida sa leiad maailmast, et kui sa leiad näiteks pildi mingisugust asja, siis sa saad küsida tema käest selle pildi kohta näiteks. Ala, et varasemalt leidud asi võib tulevikus tuua... Jah, mis tuleb jah, mingi 10 peatükki hiljem, tuleb sulle kasulikuks. Et põhimõtteliselt tuleb silmad ja kõrvad kogu aeg lahti hoida. Selle jaoks sul on skaneerimisnupp, mis näitab ilusti kollased ära, kus kõik asjad on. Okei, okay, no siis on suht lihtne. Kas see äkki liiga lihtne? Ma ei usu, selles mõttes, et valikud on ikkagi sinu otsustada, mida sa ütled täpselt. Okei. Okay. Me ei ole jõudnud veel endiselt uurimise poole, et me endiselt sööme hamburgerit. Kaua see kestab? Niiga kuni hamburger otsa saab. Kui kiiresti sina burgerit sööd? Oi, minul oleks 3 tükki otsas juba. See paistab olevat siuke suur burger ka. Ma näen, et ta ainult ühe ampsusat võtab. Mida ta lobiseb nii palju? Söögu.
Kus see Connor nagu androidi kohta üldse tundub? Ta on minu meelest nagu nendest kolmest peade käes, kes siin on kõige lahedam. Nagu minul isegi, kus pole hästi meelibki see detektiivi osa, mis tal on. Mm-hmm. Mulle isiklikult meelib tal see jutt, mis tal suust välja tuleb. Mm-hmm. See on kuidagi niivõrd nagu otsekohane ja kergelt nagu blondilik. Jah. Et põhimõtteliselt ta nagu ei mõtle, ta kohe ütleb. Et see, mis ta nagu viide varasema selle. Jah. Mida eelmises videos lähegi, mis oli demos. Jah, see oli demo variant. Et see on jällegist see, et tuuakse midagi varasemast hilisemasse. Jah, et see tüdruk oleks võid ära suurda ja siis oleks olnud teine dialoog. Mhm. Noh, räägime tõde. Oleme täna head. Nii. Kas nüüd hakkab midagi toimuma ka? Mõliseb kohale palju. On jah, juba nagu... Igava dialoogi on praegu endale saanud, kuigi tal on nagu palju paremaid hetki. Pane mingisugune suvalane asi sinna, vaata kuidas reageerib. No. Tal on mingi rõve muie näol. See tuleb ära kuristada. Nii. Ilmselt on rõõmus. Midagi toimub nüüd. Oho. Kas me nüüd saame minna uurima? Kusjuures see uurimise osa on huvitav. Jah, mulle ka hästi meeldib, see minu mõelest ongi kõige lahedam asja, see detektiivi mäng nagu. Jaa. Vähemalt üks kolmandik sest mängust. Kus sa pead nagu rekonstrueerima erinevaid olukordi. Jah. Kuskil on seda varasema ka tehtud siuke, et... Batman, või see on Batman, Batmani seerias. Oli ka see variant. See oli Telltale'i Batmanis, minu mõelest seal oli. See oli hästi, hästi lahe ja siin mängus on ka seal täiega tuus. See mäng tuletas, Detroit Become Human tuletas mulle isiklikult kohe seda Batmani varianti meelde. Ma mõtlen, et jah, ma hiljuti mängisin ka seda mängu. Et... See vist oli hea PlayStation Plusiga vahel tasuta. Aga jah, tagasi Detroiti juurde vaatame, äkki siin on midagi. Nii poiste olevat. Nüüd on siis hakkab uurimise osa pihta. Jah, nüüd me hakkame kogu masitõendeid ja vihjeid. Et ei ole kogu aeg ainult iga burgeri söömine ja jutuajamine. Jah, et on ka tõsisevad tegutsemist. Vihjana võime anda kohe vastu eriti suureks madinaks. Jah, läheb ainult põnevamaks. Kerge tagasi võidlik koputus uksele. Sige klassikaine politsei asi. Koputame uuesti. No nii, nüüd hakkas toimuma midagi. Läheb actioniks. Kohe muusika muutus ka kohe selle peale. Kas läks põnevamaks? See mängus on tegelikult üllatavalt hea muusika. Nii palju, kui sa isegi kuuled seda. Sa saad osta lahti ka erinevaid asju, millest üks sõike variant on ka veel muusika, mis siis kuuled vahepeal, et see on nagu päris hästi tehtud. Kusjuures mõel ei olegi väga nii, noh, nagu sa ise ütlesid, et kui sa seda kuuled, eks ju. Yeah. Et ma pigem nagu keskendun selle dialoogile, sest et selles nagu peabki nagu olema sees, et sa pead olema nagu tähelepane, mis seda nagu ümberringi toimub. Kui midagi jääb nagu valesti või vahele, siis nagu võib nagu kätte maksta karmilt. Siin on hästi palju tuvisid. Tule nagu oleks Hitchcocki filmis. Nii, see on siis... Mingi poster. Poster. UFO. Samamoodi siis skännid siin erinevaid asju. Tuli jälle lukk lahti ja sul on avaneb uus võimalus poster sealt ära rebida. Taga on mingi asi, jah? Voila, raamat on käes. Märkmik. Põhimõtteliselt on jälle see koht, et ole tähelepanelik, eks ole. See on krypteeritud. Me ei saa aru sellest. Kas... Siin selgelt on see vajalik, muidu ta seda kaasa ei võtaks. Jah. Põhimõtteliselt iga nurga tagune oleks ilmselt soovitatav üle nagu kontrollideks. Jah, iga asi, mis leiad, on tegelikult kasulik, et ühel moel või teisel, kas praegu või nagu ma enne mõtlesin 10 peavad ikka hiljem. Et põhimõtteliselt, kui sa nagu jätad mingid asjad tegemata, et siis ma saan aru, et
et siis väga palju võib tulevikus jääda nagu tegemata. Jah, et sul ongi need dialoogi, nagu neid lugu, mis vaata algus lahti tulid, burgeri nende kohta. Kui ma ajaks neid teima, ei osanud küsida nende kohta. Ma oleks saanud lihtsalt alati välja minna, et nagu... Kas te ei tundu, et on nagu kunstlikult pikemaks venitatud sellel moel? Või on ka niimoodi, et sa lihtsalt ei saagi nagu edasi minna enne, kui sa ei olegi mingit teatud punkti? Ei, ma saan, nagu ma enne mõtlesin, et ma saan selle skaneerimist välja minna ja ma saan ikkagi progressida, aga lihtsalt mitte niimoodi, nagu, kuidas ma olen see hiljem tahtnud. Põhimõtteliselt otsimist on siin nagu kuhjaga. Iga asi nagu tähendab midagi. Jah, kaardid, võlts, identiteedi kaart. Ei, mis siin veel on? Nagu me näeme, meil oli siin keegi toas, aga hetkel me teda ei leia. Kraanikausis on sinine veri, mis on siis robotitel omane. Connor saab maitsmise järgi teada selle mudeli, kellele see kuulus, mis on päris huvitav. Ja siis ta võtab ja pistab omale suhu igasugust lauste. Huvitav, androidid on keel. Jah. Nii mingi huvitav krüpteeritud sõnum. Jah, mingi krüptiline kiri. Kus juures ma pole ikka aru saanud, mis see siis tähendab. Aga ei ole. Jah, et eelmine juhtum, mis me oli, seal oli ka siin peal täpselt see sama RA9. Endiselt on aru saamatu. Jah. Aga põhimõttest me saame aru, mille jaoks see on. See on jah mingi robotite vastupanu asi. Nii, nüüd tuleb siis see kõige parem osa. Jah, rekonstrueerimisega Batmanilik. Kõigepealt vaatame, mis see on. Siin olgu ka öeldud see, et kui nüüd näha on neid kollaseid jooni, siis neid kollaseid jooni nii-öelda, mis suunavad siin õige vihje poole, neid leidub ainult kõige kergemal tasemel. Kui sa võtad raskema taseme, siis sul neid ei ole, siis sa pead pimese otsima neid õiged punkte. Oho, seda ma ei teanud. Et mis on, teeb nagu natukene raskemaks, aga ta üldjuhul nagu ei muuda midagi. Kui sa nii-öelda oled selle korra juba läbi mängid, siis nagu mingi aimdus sul ikka. Siis sa juba tead ära põhimõtteliselt, kus midagi on, et siis ta on nagu lihtsam. Kui alustada kohe raskemast tasemest, siis võib olla natuke keerukam. No nii, linnupuur on analüüsitud. Rekonstrueerime uuesti. Ja me siis nägime kõigepealt, kuidas reaalajas siis antud android jooksis vannitoast siis suurde tuppa ja siis siit me rekonstrueerime edasi, et näha, kuhu ta nagu edasi põgenes, et ilmselgelt me ei leia teda tubadest. Siit on näha, et on järjekordselt komistanud, kui ta meid kuulis. Ning tema suund on edasi siis üles. Ehk siis see on ka see koht, kuhu me nüüd peaksime suunduma. No nii. Jälle läks põnevaks muusika. No nii. No nii, läheb actioniks. Hüppati kallale, tuvid lendavad, meie jookseme. Lenda peale! See on pingeline olukord. See on välks sündmused. Suures mulle meeldib ilgelt selle välksõnmuste puhul siin konkreetselt just see, et sa saad nagu selle sama R2-ga aega peatada ja vaadata endale täpsemalt sobiva teekonna. Jaa, milline on kiirem. Kas sa lähed riskantselt või... Milline on riskantne, milline on kiirem, milline on nagu aeglasem. Pääsad riski, balanced ja siis ka aegasem. Et see on nagu hästi lahe minu mõnest. Kuidas sul üleüldiselt see liikumine või liikuvus siin puldikangikäsitlus nagu sobib või meile pärane? Vahepeal on siuke, et nagu vajutad nagu seda liigutus, kuhu poolest tahaks minna, midagi uurida, siis ta nagu pöörleb koha peal. Mis juures jah, mul on täpselt sama variant, et ta just kui kohati keerab pool ringi rohkem, sest et ta üritab sinu eest mingisugust
nagu sammu või , või teha ja, seda liikumist sujuvamaks , et siis ta umbes kujutab ette , et sa tahad sinna liikuda , et seda paneb juurde . jah . et see nagu kuidagi nagu häirib ja siis hakka ennast tagasi jälle keerutama . mul oli täpselt sama asi jah , et tahad nagu võtta kangi üles , aga siis ta hakkab liigutama koha peal . jaa . ja siis keerutad ühtepidi , teistpidi , et saada lõpuks nagu , jube kannule oled saanud , ei tea , kas saad kätte ka . võib-olla potentsiaalselt . no nii . pöörame end vastavalt ja vajutame nuppe . mulle meeldib see , et Hänk jõudis järgi . vana mees , aga jõudis järgi . kiired väledad jalad on , käsutas küll oma androidi jooksma , aga ta on ise sama see kiire . see burgerit ju . burgeri mees jõudis järgi küll , ei ole viga midagi , nii et propageerime burgeri söömist . parkuur kerge . jaa , no android , kusjuures ma mõtlesin , et noh , et tead , jube head lihased peavad olema , aga see on ju android . vahet ei ole , noh . no nii . siin on , selles suhtes on nagu hästi huvitavalt tehtud , et sa saad hüpata vasakule-paremale , sul on nagu erinevad teed . et jaa , jah , sul ongi , et kas lähed jah , nagu aeglaselt või siukse keskmist teed pidi või kiirelt , et kui sa oled aeglaselt , siis sul neid väiksemusi on palju vähem . vahivärk , Hänk on siin . missioon tuleb ennem . nii . mis siin oli siis , valikuvariant oli siis see , et kas sa päästad Hänki või lähed androidi järgi , sa siis valisid praegu , et sa püüad selle androidi kinni . jah . no nii . ja sellel , noh , eelnevalt siis oli see ka , et kui see nii-öelda samal ajal , no sa muidugi vajutasid hästi kiiresti , onju , et Hängil oli siis seal teksti või nime koha peal oli ka siis veel variant , et umbes 80% on võimalus , et ta pääseb sealt . et siis ma korra proovisin ja ma arvasin , et täitsa hea variant on minna androidi järgi , et küll tal ei ole viga midagi , näed , ja siin ta on . jah . burgerimees on kohal , noh . natuke vihane , aga küll ta selle endalt maha pühib , noh . okei , natuke rohkem vihane . no ei ole seal viga midagi , pääsest . kusjuures suhteliselt kvaliteetset on need tegelased nagu üles ehitatud . jah , ma arvan täpselt samamoodi , neid on nagu , neid siukseid põhilisi tegelasi tegelikult nagu üllatavalt vähe . aga nad on samas nagu kõik nii erinevad ja nagu unikaalsed , nagu selle mängu puhul see toimib päris hästi . igalühel on nagu oma story , et antud hetkel on meil taustalugu ka uurida , eriti see detektiivi kohta , kellel nagu , kui sa hakkad mängu mängima , siis sa saad teada , et tal on tegelikult nagu väga pikk ja sihuke kompleksne taustlugu . jah , miks ta on selline , nagu ta on . ja miks ta on androidi vastu sihuke kurjem . et hetkel meil on siis käes android nimega Connor , kellega me mängime . tähendab , selles suhtes jah , kellega me mängime , üldjuhul on siin ka veel Kaara ja Markus on siis teised kaks tegelased , kellel paralleelselt siis käivad story'd samamoodi . jah , ja nad kõik on ühendatud omavahel . et ei ole nii , et on kolm erinevat lugu , vaid nad on ikkagi omavahel hästi seotud  et siis võivad mingi aeg ristata . võib-olla . nii , troofi . trofee saime ka . ma nüüd ei tea , kas me tohime seda siin näidata , mis siin kõik on . aga see , seda me võime küll näidata , et siin oleks valik olnud , et kui me oleks Hängil näiteks järgi jäinud , siis Rupert oleks , ehk siis see robot oleks olnud ära . pääsenud , jah . et iga peatüki lõpus sul tulebki sihuke tabel või ? tabel jah , sihuke asi , mis näitab sulle rahva arvamust kõigepealt seal üleval , noh , ja siis enda stabiilsust , partnerit ning ühte veel ühte tegelast , kellest me ei räägi . tuleb ise mängida , aru põhimõtteliselt saada . tabel on see , et mis näitab sulle , mis oleks juhtunud , kui . ja need kollased lukud , mis seal on , need on siuksed erilised asjad , mis tulebki hiljem kasuks . okei , et see on siis nagu , mida sa a la varasemalt . näiteks me hilisemalt leidsime selle päeviku , see päevik tuleb hiljem ühes missioonis kasuks ja siis kui sa veel leiad veel mõned asjad , siis saad teada , mis seal päevikus kirjas on . selge . vot , et ja siin oleks , meil oleks näiteks on siin juba see peatükk läbi mm-hmm. et peatükid võivad jah varem näiteks ära lõppeda . et vahepeal ongi sul pikk tabel , aga näiteks üks lõpp on kohe kuskil siin keskel . põhimõtteliselt , kui me poleks üldse liikunudki , siis me oleks siin toppama jäänud . jah , me oleks jah toppama jäänud , et me ei oleks võib-olla Rupertit leidnud . ma ei tea , kuidas see võimalik on , sest nagu sa pead ju mingeid asju tegema .
ja ei küll siuke mulje jah, et sa pead nagu enne ikkagi kõik asjad läbi tegema, et niisama koju ei lähe. Jah, et sa võid näiteks välksõmmusi mööda lasta, siis sa ei jõua näiteks Rupertile järgi, siis juhtub midagi muu näiteks, et Rupert siis ei lükka näiteks Hänke eemale. Jah. Et jah, siuksed huvitavad valikud on siin ja lõpp on päris palju, et ei ole siukest lihtsalt valiku illusiooni, vaid kõik asjad isegi loevad, mida sa teed. Et kas või mingi kahe välksõmmuse mööda lasmine võib juba mõjutada, mis juhtub. Kuidas sa nagu üldjoontes vaatad, soovitaksid või soovitaks või mis sa sellest nagu arvad? Minu meelest on see üpriski hea mäng. Mulle meeldis nii palju, kui mina mängisin. Et, nagu ma ütlesin, valikuid on palju, tegelased on huvitavad ja selline sotsiaalne kommentaar mängu poolt on ka päris okei. Mm-hmm. Et mulle isiklikult meeldis. Okei. Okay. Pluss ongi see, et lahe, et sa näed enda valikute tagajärgi. Jah, et sa saad alati vastavalt sellele, et sa ei pea nagu sama osa läbi tegema, et teada saada, mis on tegemata on, või sa yeah. siit näed nagu näha kohe ära, et mis valikud sa peaksid teistmoodi tegema, yeah. et sa saaksid nagu avada, et sa ei ja pea sa nagu alati kuskult keskelt uuest alustada nagu checkpointiga, et see yeah. on hästi lahe. Selles suhtes on kift küll, jah. Et mängu uuesti läbimängimise väärtus on täiesti olemas ja minu meelest on potentsiaali on. Mäng. Potentsiaali on. Jah. Aga selge, tänan siin Margus mängimast. Jah, täna, et sa minuga koos olid. Detroit Become Human, väga värske mäng. Mina soovitan. Kas ka sina? Ma ütlen praegu, jah. Nii mina kui Egert soovitame. Aga peatse kohtumiseni. Kõik jah.